Setu bon. Peogwir on deuet amañ e Bro-Leon em eus soñjet e vefe mat kontañ dec'h un dra bennaket a zo bet c'hoarvezet o pell pell zo 'barzh du-mañ e Bro-Dreger, kreiz an douar oa er c'humun. Bipi ar soner a oa un den kozh hag a vije graet dizontañ tonton Bipi ar Yeun gant kement hini anvez anezhañ eus Mene-Bre betek Montroulez aze. Den ebet ne ouie pelec'h a oa ganet na pelec'h e oa o chom just a-walc'h. Met eñ a ouie bepred pelec'h e vije ur friko da vezañ pe un abadenn all bennak. Atav a errue er poent, atav a vije degemeret mat, atav a vije paeet mat ivez. Boset Yann ne renk ket klask an aluzen evit gounit e damm bara kwa. Met allaz, Tonton Bibi a oa bet ganet tort ha tort a oa chomet. Ha koulskoude ne oa soner ebet deglev tro-war-dro par dezhañ da zistagañ un taol-dañs azezet war e varrikenn gant e c'hwizigell dindan e gazel kleiz. A-wechoù zoken, aliesoc'h gwelloc'h lâret, a tiskenne eus ur varrikenn evit zont en ur zañsal e-touez an dañserien. Ha pitoy a oa gwelet dezhañ. Bewech, bewech a vije ur sakre jabadao hag ur blijadur en-dro dezhañ diouzhtu pa groge da c'hwezhañ e vin. Hag just a-walc'h an deiz-se a oa friko e Sant-Alar, war barrez Plouignoz eus war. D'an yar, Mariannig Penn-ar-Parkir a oa o timeziñ gant Yannig Truduj ouzh plegenn Mouezon dezhañ. Tud e-leizh e oa pedet, yaouankizoù dreist-holl. Ah, me 'lâr dec'h, tonton Bipi oa en e vleud aes oa. Hag ar just a rede ouzh ar varrikennoù hag jabadao. Met eus an abardaez neuze ne oa ket echu ar pardon c'hoazh. Tout tud an eured oa pedet da vont da gas an dud nevez d'ar gêr da drudujoù kwa. Setu koan hag adkoan. D'an yar, peogwir a oa bet lâret div miz kozh. Graet ur bern juljig ha mogedet n'out ket bet andouilh. A oa moaien dezhe da gargañ ar rofoù kwa. Met n'eo ket a-walc'h. Dañs goude betek diwezhat en noz kwa. Met a-raok echuiñ, evel kustum, tonton Bibi a ziskennas eus ar varrikenn evit son en ur zañsal e-touez an dañserien kwa. Ha neuze ur poioron hag a oa eo tomm dezho. Aes adre tonton Bibi Hag en em lakaat da skeiñ war e dor evel war an taboulin kwa. O mallozh Doue! Dismantret e spered, tonton Bipi a roas ur sell drouk war ar pouilhoù-se. Peus ket a vezh emezhañ. Ma kas marmouz zo ennout, ur gwad ouzh un den kozh evelton-me. Chom a rez a-sav neuze En ur gemer foñs godell e vragoù e gontell hag en un taol lemm e fregas c'hwezhili zour. Tout an dud a chom sebezet neuze, evel-se mein dirak an diaoul. O fatour! Hag e lâr ger ouzhpenn, tonton Bibi o c'has buan mont alese ya. Hag anat eo, ar paourkaezh Poyon a glev dibater neuze gant tud an eured. Met an dra-se ne ziverre mann ebet pa oa toull ar vinoù ha kollet ar soner kozh kwa. Ha piv a deuje bremañ da zont evit an eureujoù hag al leurioù nevez? Fin, echu oa an abadenn en un taol. Met e-keit-se, tonton Bipi a zalc'he da vont gant yen paotr-kaezh ha fonnusoc'h ma c'halle kement-all a imor 'vel a oa ennañ. Mont a rez trevek ar pontoù dezho, treuj a rez lanneier hag ar gagnoù, ober eo pezhioù lamm dreist ar richer ken a vije skrapet e dor gantañ gant an drez. Fin, derc'hel a rae da vont daou, ken a oa eñ teñval e zaoulagad gant an noz du o tont hag ar fulor a oa ennañ. Met 'benn ar fin memestra e renkez bale war e bouez ya. Ev a skuizh ha brevet e gorf hag Ne gave ket yen ken. Kellet e oa. En em gavet e oa foñs ur c'hoad don aze pa welas lochenn ur glaouer o rollañ. Ne oa den ebet enni, war a seblant, hag an nor n'oa serr nemet gant un ibil kelenn aze. Setu eñ antreal e-barzh. Ur gwele-radenn gant ur pigos e-kichen, setu aze tout pezh a oa enni. Setu tonton Pipi o strinkañ livinioù didalvez war ar c'hozh gwele-se hag azeet war al leur, e-kein tort harp ouzh ar pigos. Un nebeud goude, ar soner kozh oa o kousket ha krog da tic'horr evel ur pemoc'h gouez 'kreiz an noz. Ken a zihune loened bihan zo. Ur gwiñver zoken a diskennas eus e benn. Hag al lamm bihan morse 'zo ne los e zaoulagad sklaer o treiñ e benn a deuas da c'hwezhañ tonton Pipi. Ha neuze ur luc'hedenn kreiz-tout a dennas tonton Pipi maez eus e gousk. Hola, pa welas dirakañ ur plac'hig koant 'vit an doue, skañv e gar, o tont 'trezek tonton Pipi evit skeiñ war e skoaz. Tonton Pipi a frotas e zaoulagad neuze. Tañvat. Tonton Pipi, eme, deus ganin 'ta, deus ganin betek chapel Louzivili. Deus va mignoned ha me o deus c'hoant dañsal. Tonton Pipi a sellas pizh ouzh ar plac'hig koant-se neuze. Gwisket e oa gant ur sev wenn, donv ha flour evel ur vogedenn, hag he dremm koant a oa kelc'het gant ur pennad blev melen hag a c'holoe he divskoaz hag a ziskenne betek he c'hazelloù, hag ur gouriz alaouret a zalc'he dilhad da nijal dre ma valee. Ur gorriganez ni oa. Setu-hi da lâret da Tonton Pipi. Tonton Pipi, klevout a rez, deus ganin 'ta, deus da Lusifili. Ah ya, ha d'hor petra? Gant ur vouezh rok. Da Da zont den? Dam, ha penaos 'ta? Da'm vabioù zo toull bremañ. Ro-neañ din, tonton Pipi, c'hoant da ingalañ anezhañ dit. Ha ya, ha gant petra va merc'h paour? Na peus neud ebet. Ro-neañ din 'tav, ez da welet. Hag hi neuze o astennañ he dorn dezho mod-se evit tapout un eus brav ha ne vije ket anat ken ar fregadenn. Sell, tonton Pipi, 'zon bremañ da welet. Setu tonton Pipi o c'has buan tont e-maez eus al lochenn evit kemer e vinoù ha dare war-lerc'h ar gorriganez betek Guzivili. Pa oa en em gavet eno, tro-dro ar chapel a oa un toullad mat a dud. Setu ne oant nemet tud bihan-bihan ha tout gwisket e gwenn gant dilhad skañv ha splann evel al loargann. Ha tout fason laouen ha jentil dezhe. Biskoazh tonton Pipi ne oe gwelet korriganed c'hoazh. Setu tonton Pipi en ur paseal dirak ar chapel a rez sin ar groaz a-raok harpal e gein tort ouzh ar voger hag en em laka da zont war zibun. Kerkent ar gorriganed a 'n em laka da zañsal en-dro dezhañ. Son a rez neuze betek gouloù-deiz hep santout an dister a skuizhder. Ha pa paras gouloù-deiz neuze ha bann kentañ an heol war beg tour iliz pe tour chapel Louzivili, Tonton Pipi ne oa ket kat da chom a-sav. Derc'hel a rae da c'hoari gant an nerzh nevez a oa ennañ hag ar gorriganed neuze laouen en-dro dezhañ o tañsal, o tañsal e benn. Met prestik goude ar gorriganez koant a deuas d'e gaout hag a lammas morse war e skoaz. Hag a roas ur pok dezhañ. Penaos Doue, tonton Pipi, adalek hiriv ne vi ket tort ken. Ha neuze, tonton Pipi a santas linenn e gein o eeunaat. Hag e-menn o kreskiñ morse. Ha digor-bras e c'henoù hag e zaoulagad, e zaouarn o krenañ. Ne grede lâr ger ebet. Setu ar gorriganez a lâras dezhañ Bennozh Doue, tonton Pipi, ha bremañ ret eo din paeañ dit da nozvezh hir. Set' aze ur pezh aour evitout. Morse tonton Pipi ne oe bet aour. Setu a zirollas da c'hoarzhin hag a lâras dezhi morse, Ale, un taol all! O ya, a galon vat! Setu tonton Pipi a grogas da c'hoari adarre ha tout ar gorriganed o tañsal en-dro dezhañ hag en ur c'hoarzhin un dudi oa gwelet dezhe. Met prestik goude ar gorriganez koant a deuas da welet anezhañ adarre tonton Pipi Ret eo dit chom a-sav bremañ rak ev eo an deiz ha poent eo dimp mont d'ar gêr. Kenavo, kenavo ha trugarez bras. Mersi dit, tonton Pipi. Setu tonton Pipi a lâras d'an yar met Trugarez dit ha va merc'h met piv a rafe din goût piv out-te hiziv? Me eo rouanez ar Yeun, tonton Bipi ar Yeun. Setu, hag abaoe an amzer-se, tout an dud a oar bremañ pelec'h e vez gwelet korriganed. Abalamour d'an dra-se ni e Bro-Dreger a blij dimp ar wech an amzer. Selaou ouzh ar binioù hag evañ ur vuzul vat a win, a win pe, pe jist, mod-se eo gwell korrigan an tu.